gynta, torrwch eich cynhwysion yn giwbiau eitha mân. Chorizo, pupur, gwynonsyn a thomato. Ffriwch y chorizo mewn olew o lewydd dros wres canolig am ryw 4 munud, tan bod yr olew yn troi'n liw euraidd hyfryd. Tynnwch y chorizo mas a'i gadw i un ochr. Ffriwch y llysiau yn yr olew am funud fach, gyda ffinsied o halen a phupur ac oregano wedi'w sychu. Chili sych os chi'n licio fe'n spicy a chydig o arlleg. Torrwch datws yn giwbiau bach a'i rhoi yn y badell. Dim ond rhyw 5 munud fydd rhain yn gymryd i feddalu. Ychwanegwch y chorizo yn ôl i'r badell a goginio am funud bach arall cyn i dynnu oddi ar y gres a'i adael i oeri. I wneud y toes menynol glysh, bydd angen 400 gram o fflwr plaen, 115 gram o fenyn a'r 1 faint o lard wedi'w dorri'n giwbiau. Rhwbiwch y menyn a'r lard i mewn i'r fflwr nes i fod yn debyg i friwsio'n bara. Rhowch binsied y halen yn y bowlen cyn ychwanegu 1 melynwy. Cofiwch i gadw'r gwynwy, hwn fydd yn selio'r empanades nes ymlaen. Cymysgwch yn dda cyn ychwanegu 8 i 10 llwy fwrdd o lath cynnes. Chydig bach ar y tro. Unwaith mae'r toes wedi dod at ei gilydd, crafwch y mas a'i ffurfio mewn i belen. Lapiwch mewn chydig o cling ffilm a'i adael i orffwys yn yr oergell am o leiaf 20 munud. I greu'r empanades, rholiwch y toes mas nes i bod yn eitha tenne a torrwch siap cylch mas ohono fe. Wnewch powlen y tro yn iawn. Rhowch lwyed dda o'r llenwad yng nghanol y toes, cyn rhoi chydig o wynwy o amgylch yr ochrau a'i blygu. A nawr, mae fe lan i chi sut ydych chi'n addurno'r empanades. Allwch chi jyst defnyddio fforc yn gwneud marciau. Yn draddodiadol, maen nhw'n drolio'r ymylon drosodd fel crimp. Jyst defnyddiwch eich bys a'ch bawd i greu patrwm bach pet. Fi'n brwsio chydig o wy ar eu pennau i roi sglein euraidd arnyn nhw tra maen nhw'n pobi. Mae'r toes mor ffrau. Mae'n rili bendigedig.